lanɛ. Malɛ, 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 cä kɔn diaal nɛr kɛ cöt gua̱n kɛ gat kɛ Yiem Buɔy. Ɛn mama mual diaal nɛnɛ kä diaal kä Europe kɛn Africa kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia. Nɛnɛ kä diaal a Pan Gak kɛn Bentiu kä Lɔw Nuɛr kɛn a Dhar Jikäny. A Kuoth Nhial poth kɔn gua̱n diaal dä kɔn cin ber kä maran Kuɔth. Ɛn tëëkɛ riɛn tɔn mi go̱o̱n ɔ bä bä lan ni jɛ. Kä dee ben com gaatkä. Kä dee ben com do̱r nan caŋä dap cin kä caŋä kuɛn cin. Mi la lar Kuoth Nhial tɛ̈th luaac ɛlɔ̱ŋ. Kɛ cä lar ɣöö ruacdan kä media. Ba ji̱ guic kä Pan Gak. Ba ji̱ guic kä Bentiu. Ba ji̱ guic kä Lɔw Nuɛr. Ba ji̱ guic Dhar Jikäny. Thuk tin ni kɔn diaal tɔ̱ ba ji̱ nɛn thi̱n. Ba ji̱ nɛn kä America kɛn Canada, kä Australia kɛn Asia, kä Europe kɛn Africa kɛ lëw gaatkä. Nakä yɛ kɛ ciötdä raan kɔn ɛ di cual ɛ Nuɛrɛ. Riet ɛmɛ mi ji̱ raan a i̱ wee wee kä ji̱. Tiek kä Bentiu, tiek kä Pan Gak, tiek kä Ayöt, tiek kä Jikäny. Lat ji̱ jɛ tɛrɛ rɛy lɔkä. Kɛ te ji̱ kɛ kɔr. Kä riet ɛmɛ lat jɛ nɛy diaal a ji̱ Ŋundɛ. Ruac jɛ kui̱n ɛn da̱ŋ rɛw wal. Cä lɔcdä tɛth. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ Kuɔth Nhial duɔ̱ɔ̱r mi ca ji̱ kä lat kɛ jɛ la jɛ a lat kɛ kä ba moc kɛ ŋuk. Ni ɛ duel gɔ̱rä mɛ raan ɛ gɔ̱rä. Gɔ̱rä raan ko̱ŋ ɛ jɛ duel gɔ̱rä mi wak wä gua̱r bɛ tɛk kuäni mi ji̱ kä tin bä cam. Jɛn ɛ gɔ̱r kä raan. Kɔn nɛy lɛt kɛ ca ni bä däk mɛ cä ben ro̱o̱l mɛni tɛ cä ben jek ɛ lat ro̱o̱l mɛni kɔn pay ben kä Africa. Kä kan ben bä cä jɛny kuet run bärɔw wä tɛɛni. Ji̱ la lɛt kɛ ca ni bä däk jɛn wä bi duel jur thi̱n bi karab bi yuɔr piny thi̱n bi ram mi guic ji̱ cui̱t bi lɔ lo̱k thi̱n. Jɛn kulɛ ji̱ kɛ ca ni bä däk ɔni kɛ wä bi do̱ru biɛl ɛ däkä kiɛ bi rɔ rɔm kɛ jɛ kä jɛn ɛ la pur kɛ gua̱n kɔn mɛtda. Bi kui̱di nyin ŋuan lo̱ŋ bi juap piny kɛ ŋäc jɛn kɛn kui̱ ɛ tɔ̱ bi gaat kä tɛm bi cam kɛn ɛ thi̱n. Ɛ riet bɛ bɛ kul lar yɛn Nuääri diaal mɛn i̱ diaal ɛ kui̱ kumi. Kä cɛ ram mi göörä bɛlä walɛ cɛ ram bɛlä. Cɛ ram göörä wä bä bɛl ni̱n ɛ ti cɛ ram göörä wä bɛl thi̱n. Bia bän ŋän ba bän com ni gaatkä. Kä ni̱n ti bä ciɛn bi ram bi lɛ wiee bä kä media bä bia bän ŋän la wä tɛn ni lɔcdä kɛ kɔn dan. Cɛn Kuɔth dee mɛ gak. Kuoth ɛ cak do̱r Nuääri ciɛ Kuoth mi dee gak. Kuoth in mɛ Nuääri but kɛn ba ba walɛ. Cuŋ ni Yecu Kritho ciɛ Kuoth mi dee nɛy lar ɣöö cɛ nɛy puɔl ŋotdɛ mi la di ti gɔw ti gɛy na. Ɣän mi la di jɛ ci dee wëë ka i̱ ɣöö jɛ nɛ. Ji̱n ɣa̱c ɣöö tekɛ Bentiu ji̱ la bi raar bi kiet bi rɔɔdu com ciɛ tiɛm mac i̱ bi yɔ̱t bi lo̱c ni ji̱n nyuur. Ɣa̱c ɣöö tekɛ Bentiu wä nɔmɔni. Kä ŋi̱c kɔn ɛn ko̱di dee dan ëë ca kulɛ tɛɛr rɛy lɔkä ɛ jɛn kul tekɛ ɣöö bi na loc kä pi̱thɔ kä jɛn tekɛ ɣöö dee gan mɛ ca dee kul lonyɔni mi cɛ lɛ ko̱r ca däm lony gat kɔn dee kɛ li̱w ni ɣöö cɛ jɛn. Jɛn a ɣöö dee ka kap ɣöö cäŋ ɔ kɛn cäŋ ɔ mi ca kul ɛn ɣöö ji̱n gua̱n duɔ̱ɔ̱r ɣä gak i̱. Jɛ la raan kul a lony ɛ jɛ mɔni. Ɛ yɛn nyɔŋ rɔ̱dun ɛ biɛt yɛn ɣa̱c ɣöö tekɛ Bentiu. Bia cuɔk ɛ ba yɛn nɛn kɔn dee puɔ̱ny mi cuɔk tiɛ wi̱c ɛ yɔ̱t mac. Kɛ kɔn nɛn cäŋ ɛn ɣä puɔl nam mɛ cɛ ji̱ ɣöö cukɛ cɛ nyin kɛ diaal ɛ cuk cɛ ɣa̱c ɣöö cɛ dee jɛ ka̱n kɛɛliw cɛ nöŋ rɛy lɔkä kɛɛliw. Ɛ jɛn ɛ ku lony lar ɛn ɣöö cɛl mi yiëë mi göörä mi te rɛy lɔk mi bi tek. Cu yɛn ken yaar yɛn ɣa̱c ɣöö danɛ tekä Bentiu cia lony ni nyuur cia lony nyuur ɛŋu loc kɛ yɛ nyuur kɛ jɛ mɔnɛ. Kä ko̱r mi cukɛ cop cukɛ nyieny ni kumɛ kɛnɛ kumɛ. Kä ram mi däŋ mal cia ŋa̱c jɛn ɣöö mal i̱ ca lo̱k kɛ ɣöö cɛl mal mi lɛl ɛ ŋuɔ̱t. Kɛ ɣöö mal ɛn jɛn ku kuäl a tekä cɛ jɛn jɛ mɔ tëë mal mi dee lɔcdu lɛ diw thi̱n. Ji̱ ram mɔni ji̱ ram ɣa̱c ɣöö mɔni tëë mal mi guic mi dee lɛ ŋuɔ̱t gölä mi la di̱n ɣöö tëë mal mi dee lat kä kuäär an jakä cɛ jɛn kɛ nɛɛkɛ diaal kɛɛl tëë wä kä Jubɛ kɛ kui̱ malä. Guɛc jɛ cɛl mal mi ŋuɔ̱t. Ɛn ci lɔc tɛth ɛ dhol ɛ pan ɛ ci ruac ɛlɔ̱ŋ dhol Bentiu ɛ ci ruac pan dhol buli. Gat dee Kuoth Nhial puɔth dee. Ɛn pan cu ciɛ cu cin ɛ ɣöö ta̱a̱ lät. Riet ɛ ci lat pan cäŋ ɛ nhɔk. Ko ci lar ɛ ɣöö cuk rɔm bä kuan ɛ la kueth ɣɔw nɛy tit cual bul te ciɛ jɛ la rom da̱mɔni kɛ ja̱a̱ŋ. Ina tekɛ kɛ rom kɛ ja̱a̱ŋkiɛn. Ɛn ŋa̱c jɛ ni jɛ ni wän puɔ̱ny ɛn mama mual diaal. Ɛn ɣöö kɛn bulɛ dɔ̱ŋ kɛn dee na kulɛ pen ɣöö wä na thi̱n ɛ ko̱r duɔ̱p yɛn dɔ̱ŋ jɛ la car ja̱a̱n ɛmɔni. Gul dhɔran kɛɛliw gul te kɛ rum kɛ ja̱a̱ŋ. Ini thuk duël kä ti kä ka̱n ti ni kɔn da̱ŋ bärɔw tekɛ kɛ rum kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ guɛc jɛ mi ci ko̱r yieth ɛ walɛ kä Bentiu. Ciɛ duŋ nɛn kɔn ti cual i̱ Bul. Thuɔ̱k kɛ ca kɔn jiök rɛy riet ni kual a thop ɛ thuɔ̱k yɛ jakä lɔr. Ɛŋu lip yɛn ɛmɔni? Kä duɔ̱ɔ̱r ba moc kɛ guuk nɛy ɛ cäŋdiɛn bi thuɔ̱k ɛ jɛ mɔni kɛ ɣöö mac duŋ ca cu yɔ̱t kä Bentiu wiee. Ma ca yɔ̱t ɛ Pangak wiee. Ma ca yɔ̱t dhɔr Ji̱-keny wiee. Kɛ mi te thaar Jubɛ kä ma biɛ gär lät kɛ lan di̱i̱nan kɛnɛ wundan ɛ cɔal ɛ naath. Kɛnɛ kɔn ɛ kɔ̱kiɛn pa̱n ɛ kɔn ɛ kɔ̱kiɛn i̱ yɔ̱t ɛ man ma biɛ gär. Nɛmɛ te ciɛ tɛth päk ni nɛ Kuɔth Nhial in gɔw. Ciɛ yan ɛ cop kä Jubɛ. A ko̱rä i̱ raan macdɛ ku wak mi dɔɔŋ lɔcdu la thuɔ̱k kɛ ɣöö cälɛ cäŋ bi wä Jɔ̱ɔ̱n macdu go̱lä. Pilath ɛ gua̱a̱mɛni. Mɛ kualɛ tɛɛr ko̱rä ni. Ala kumɛ cälɛ kumɛ ca mi jiäk kɛ mal ciɛ ma̱ri wiaa wiaa kä buɔ̱ŋni cälɛ kumɛ cä mɛ liŋ jiäk kɛ mal. Kumɛ la ja jiäk mi ca jiäk ɛn ɣöö ruic ɛmɔ gɛr yɛnɛ gɛr yɛnɛ kɛ ko̱r. Ciɛ ruic mi jiäk kɛ ba. Tëë kum da̱ŋ rɛw ti cä ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ ti cä liŋ. Kumɛ Ethiopia ti kɔn rɛydɛ mɛ jiäk ni jɛ kɛ ko̱r. Wut i̱ cual i̱ yuɔ̱ɔ̱r mat cä benɛ. Cɛ na jiök mi ram mi go̱o̱r kɔmdä nɛmɛ a bä rɛy ce̱tkɛ ta̱a̱dan i̱ jiäk jɛ kɛ ko̱r. Ɛmäni kumɛ ni kɔ̱kiɛn. Ji̱ bi ram pän gaat ko̱r ɔ kä Bentiu ji̱ raan ɣa̱c ɣöö mɔ ti riɛk. Ci lɔc tɛth ɛ gatdä mëë ci rɔ mat pan kä jɛ. Tëë ka̱n ti mëë lar kä ka̱ndiɛn ɣa̱c ɣöö te gua̱a̱th mɔ ciɛ ɣa̱c ɣöö da̱a̱t. Ɛ thuɔ̱k ce̱tkɛ riɛl lat mɔni yɔ̱t macdu. Ci Kuoth luɔ̱c jɔk ɛ mal luth Kuoth jɔk kɛ ri̱thɛ. Ɛ dɔ̱ŋ ci Kuoth ben guic ji̱n waŋda mi ce̱tkɛ gat dee jiakä. Mi bi yakä te nuɔ̱ɔ̱r thi̱n ɛ bi ben ka̱m raar. Kɛ ɣöö tuŋ ɛ wi̱i̱ yɔ̱t ɔ kä Bentiu ciɛ la̱t. Jɛn i̱ go̱o̱rkɛ ba dee ba cuɔ̱t da̱a̱k cɛ bi te rɛy lɔkä kä ruaadɛ. I̱ yɔm mi wa jɔ̱ɔ̱n ɔ ka yöt ba dee cuɔ̱t da̱a̱k kɛ ɣöö dee puɔ̱nydɛ kɛɛliw jɛn cuɔ̱k rɛy lɔkä. Duŋ cɛ wakä te mac kui̱ni kɔn diaal te thil dee mi dee ŋuɔ̱t kä Jubɛ thil pɛ kiɛt dee ŋuɔ̱t. Wee cäŋɛ dan ɛ dee tok tok cɛ dee dee tok tok ni Jubɛ ji̱ kɛ dual. Ciɛ dual kɛ dual thuɔ̱k. Ɛn dee bä lat kɔn ni ɣöö kɔn cua rɔ̱dan päl piny. Bi kɔn lim ni ɣöö a yieth ka ɣöö mɛni mi wä thuɔ̱k yɔ ba nyɔk kä wa ɣöö dɔ̱diɛn. No. Lanɛ jɛ. Kä yɛn dööri jɛn bäkɛl wi̱cdɛ ŋuan ti ciɛ nhɔk ɔ pi̱ny ni ɣöö ruic ɛ te thil pɛ kiɛt ɛ ca ruic mi jiääk. Wanɛ ko̱r kɔn diaal. Bɛl ruic ɛ jiäk ɛmɛ banɛ ŋal ŋuɔc kɛ ɣöö ɛn South Sudan mi kän thil pɛ kiɛt mi kän ɛ jiɛn wi̱i̱ kuam thilɛ kɔn mal. Mal thilɛ jɛ. Ko̱mɛdan guic kɛn ji̱ ɣöö näk ɛ nuäärä kärɔɔdiɛn ɛ tɛk kɛ dööri jɛn bäkɛl wi̱cdɛ ŋuan diaal ɛ mäni ɛ kɛn ja̱ŋ pa̱nykiɛn ci kɛ thuk ɛ näk. Guic raan ciɛ ma dee yɛn wä thil pɛ kiɛt nhɔk ɛ kɔn. Wut mi wa ci li̱w mi raandiɛn mi raan dhɔaariɛn pa̱ny mi cɛ näk näk kä bi lo̱ a ɣɔɔth ɛmɔ. Cɛ tekɛ run naŋ dhieec ti tëë rɛy kɔ̱kɛ kɛ kɛ cuɛ wä kuany. Ala kuäär. Dee ti ŋuan lar ɛn ɣöö thil pɛ kiɛt jɛn cɛ yɔ̱ŋ thil pɛ kiɛt a lar yɛ wi̱cdɛ mädan. Cɛrkɛ puɔ̱nykɛ ŋot kɛn pɛl kɛ lɔ̱ŋ liŋ kɛn i̱ yɛn ɛ diaal i̱ gɔ̱a̱r thil pɛ kiɛt liŋ yɛn gɔ̱a̱r kɛ ɣöö jɛn cɛ moc kɛ pɛl ci tɛn. La pɛl wän wän cɛ gɔ̱r ɛ Bayböl jɛn cɛ moc kɛ pɛl ci tɛn. Wee jɛ nyuɔth yɛn ɣöö ram mi go̱o̱r kɔmdɛ. Ben kuany cɛ li̱w ce̱tkɛ wut ɛmɛ. Wut ɛmɛ go̱o̱r kɔmdɛ. Nɛn gɔɔydɛ. Ɛ jɛn ram mi go̱o̱r kɔmdɛ ben kuany cɛ li̱w ce̱tkɛ wut ɛmɛ. Dhɔal in di̱i̱t. Kɛ ram mi wëë kuany ci li̱w. Cɛ tekɛ run dhieec muun. Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Guic ɛ tiey wut nɔmɔ kɛ nak ɛ jiɛc tit. Kä riɛm kɛ jiäk ɛ jɛ wi̱i̱ ŋa, jiäk ɛ jɛ wi̱i̱ wec jɛ mi cual ɛ Salva Kiir. Kä wut ɛmɔ ŋa, ɛ raan jäŋ, raan barkɛ dhaliɛn. Nyuthɛ ni jɛ yi yɛn ji̱ South Sudan diaal. Palɛ Nuɛrä kärɔ̱diɛn. Kɛ ram mɔ ja̱ŋ mi cärɛ kɛ jɛ. Ɛ ja̱ŋ mi cärɛ kɛ jɛ. Ɛ la Salva Kiir cɛ thuk ni Nuɛrä kɛ näk. Ɛ ɣöö ja̱ŋ cikɛ ruac. Mi tekɛ kɛ rul kɛl. Mi rul kɛ rɔ kɛ jɛ. Ɛn pan kä yi lɔcdi tɛth. Cɛ lar ɣöö män ja̱a̱ni mi luäŋ kɛn cɔwkiɛn kɛ ɣöö cäŋ ba kɔn thuk ɛ Salva Kiir. Kä cualɛ ni kumɛ ni mɔ kumɛdan cɛn ɛ gör ɣöö bi wä kä IO. Ni di thok kulɛ nɛn ɛ kɛn kulɛ lɔ guath thɔni. Kä mi guic kɔn ɛ wut ɛmɛ cäŋɛ dan dho̱lɛ ca cuɛt lar gat det Kɛrbinɛ kuany. Kɛnɛ gat ŋukä mëë cik rɔ moc kɛ pa̱a̱ni ŋumɛ kɛn kɛn ben kä IO. Jɛ thiecä. Yɛn ɛ diaal ala wä ɛ ŋa̱ raan kumɛ bä ku ruac kɛ gat ɛmɛ cu ruac pan. Ŋu mɛ kɛn kɛn ben ka i̱ ɣöö a i̱ ɣöö wa duŋ nuääri. Kä nuääri te kɛɛl ka ji̱ cikɛ lar a ji̱ ɛ duŋ ja̱a̱ni. La ji̱ a yuɔr ɛ talimat bi nɛ kun wa näk kä bi kɔn näk a la thuɔ̱k kä ji̱ ni ɛ kum. Raan ci dee lɛ thiec ni ciɛ mar ɛŋu ci lɔcdan bath niɛn ma mual diaal mi daa jɛn tëk dee jɛn ma ci ŋän daa dec. Kä guiɛ jɛ ciɛ kɛn ŋuɔ̱t dee jɛ. Kɛ ŋuɔ̱t dee jɛ South Sudan ti nhɔk kɛn yio̱w rɛydiɛn. Kɛ ŋuɔ̱t politician kä South Sudan ti nhɔk kɛn yio̱w rɛydiɛn ti ca cam ni kiɛn cakɛ pa̱r wec. Kɛ thuɔ̱k. Kɔn kuäär dee kɔn a thiec. Ɛn kuäär pa̱nykiɛn ɛn na nyieny cieŋ mɛ nyieny kɔn mɛ dan kɛ jalap thil mi nak kɛ cam ni. La ba cam mi mac mam ni jɛ piny bi kulɛ li̱w kuäär dee ji̱ tuɔk ɛ piny ɛn ɣöö ba cam nak thilɛ. Gan te kɔn kä media kɛ jɛ mɛ jal kɛ ni pan dhɔl tɔɔnan kɛ nyal bä kuɛyɛ. Ɛn nak kɛ ni man ja̱a̱ŋ pan kä jɛ gua̱a̱mi. Kɛ cäŋ ɛ bɛ kɛ rɛy wec. Nakɛ jɛ ko̱mɛ duŋdɛ cua man cu bär kä ca bär yɔ aman ci man du li̱th. Gat mɔ te ja duel wal. Kä ŋuɔ̱t pan cu wun nuɛrä wä ruac ji̱n ɛmɛ i̱ jɛn bär cɛr i̱ ci nɛ ɛ käp. Bɛ lat ni kɛ thɔŋ nuɛrä. Ciɛ marä kɔn nuɛrä ŋuɔ̱t ɛmɛ guic ɛn. Kuoth ɛ caŋ nuɛrä kä bi nɛ jakä ruac kɔn ma mual diaal ŋuɔ̱t ɛmɛ guic ɛn. Ɛ dee gat nuɛrä mi ca ji̱ wä bul nɛ kuoth dee bɛ ruac piny ni kä media ni kɛ thɔŋ nuɛrä kɛ ɣöö i̱ tëë yio̱r ba kulɛ kamɛ Salva Kiir. Kɔn nuɛrä ŋuɔ̱t dee mi liŋ nɛɛkɛ. Kɔn nuɛrä tiɛ kuac lɔc kɛ do̱r mi cɔal i̱ nuɛr. Kuɔt dap bä mɛ jak kɔn ko̱ bi kɔn dap pi̱c kɔn mɛ nuɛr dap kɔn wä ba kɔn ben yak kä. Ɛŋu ci kɔn i̱ duer kumɛ South Sudan? Mi dee go̱r nuɔ̱n dhɔn nuɔ̱ɔ̱rɛ cäŋ ran a ci tëk thi̱n ɔni ɛŋu ci kɔn dui̱r ɛmɔni. Kä mɛ dan nuɔ̱n kä nuɔ̱ɔ̱rɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl i̱ bum ɛn dee kɔn ŋuɔ̱n kä jɛ la mɛ walɛ. Kä mi ci kɔn tekä jalap mɛ walɛ. Ɛn i̱ thilɛ ji̱ Junub dee cɔl i̱ Junub. Kɛ mɛ dan jɛ kɔn i̱ jɛ bä kɛ ko̱r. Mi nyieyni kɔn kɛ jɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ kɛɛliw kä cu nɛy ti na dhɛlar ɣöö tɛɛr nɛy. Cieŋɛ lɛn yuɔr kɛ na ja̱a̱ŋ ti ci yuɔr kɛ ɣöö bi na rɔ da̱k ciɛ marä kɛ ni kɛ kuac luac Kuɔth Nhial te nhial dee kɛ kuɛn ni kɛ rɛwni. Nɛy ti ci yuɔr lɔ̱ŋ ɣöö ba ɛ bi na rɔ da̱k kɛ jalap kɛ nuäärä. Kä nɛy ti pal kɛ Kuoth Nhial lɔ̱ŋ ɛn ɣöö Kuoth Nhial te ni kɛ kuac luac kɛ nuäärä. Cikɛ jalap ni. Ɛŋu ci kɔn duer kumɛ South Sudan? Mɛ lɛ talimat juɔr pinyä ni mi dee lat ni ɣöö kɔn rɔɔn kɛ gɛɛdɛ al ni kɛ ɣa̱l kɔn. Mi cɛ go̱r ɣöö dhɔr mɛ bee tim. Kä mi pi̱cɛ kɔn nɛɛkɛ tëë riet mi nhɔk pan kä nyaadä Kuɔth Nhial puɔth i̱ nyamɛ tɔɔdɛ cɛ nɛn pan kä video wut ɛmɛ cɔal i̱ Dɛn Tuaŋ. Cua warɛ cua bɛ raar cu bɛ rɛy tiek kä Australia. Riet i̱ ci lan mɛ te jiɛth ɛ lɔcdä. Kɛ cɛ lar ɣöö kɔn pi̱c kɔn nuääri kɛ kɔn ji̱ South Sudan. Mi kɛ kɔn ji̱ South Sudan. Dööri jɛn bäkɛl wi̱cdɛ diɔ̱k ŋu cukɛ rɔ mat kɛ kɔn kɛn diaal. Kä ŋu na jiɛn ɔ ni kɛ wä dɛr ba kɔn min bök kɔn mɛ kɛmɛ kɔli mi kɔn ji̱ South Sudan. Nyaadä Kuɔth Nhial puɔthä. Ɛ riet ɛ bum bum. Kä thil nɛy ti biɛl yɛn. Nueeri kɔn ti kui̱ ja̱a̱n ni kɛn diaal cikɛ kɔn lo̱k ɛ piny mi yɛn i̱ guic kɔn kɛ thɔk. Jɛn ɛ pal kɛ lo̱l gat Kuɔth cä kɛ ca̱r i̱ bee dee wä jɔk gua̱a̱r in wä jɛ cä bi tuɔɔk jumdan bi na wä cɛn. Jumdan mi nhɔk Kuɔth Nhial i̱ pi̱c. Ala nɛ ka kä mi raar ɛ yaak mi di̱i̱t. Mi nɛy diaal wä kä Jubä. La ri̱c la thukä. Kä buɔ̱m bä la thukä. Ni wä buɔ̱m Kuɔth Nhial ci thuk. Dee jiök ji̱n general mɔ mɛ tekä Bentiu. Yɔn mac du gua̱a̱ ciɛ guic ɔ dee mac du yɔt kɛ jɛ. Thilɛ bä libi. Dee mi yɛ cuɔ̱ŋ ni wal. Bi cu kuany ni ti thikil kɛ. Yɛn i̱ cuk ti nyin ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Bi lo̱c ni yɛn i̱ bitdä. Cieŋ ni nya bo̱r jiök mi cɛ kiɛt dee dee mi bo̱r. Dee jɛ bɔy ɛ pak. Mi cɛ kiɛt ɛ bo̱r jiök ɛ cɛ kiɛt. La gua̱r mi wee ci la yɛ wa yɛrɛ. Tɛlɛ lɛ bɔk lɔ̱ŋ kɛ nyiŋ. Kɔ kɛlɛ na jiɛn bä bi ɣɔk bä bi kɛn kɔ nööŋ kä ja̱a̱ŋ. Ɣöö ca kɔ nööŋ bä kɛn ɣɔk ti kɔn bi ji̱kiɛn bä buɔth kɛ lɔ̱ŋ näk. La diɛn bä mi tɔɔt bä mi lät kɛn ɛ kɛn dhɔlɛ. Duni ɣöö kuɔ cɛ kuɔ waŋ kumɛ cɛ kuɔ kumɛ kɛn ɛ kumɛ. Ji̱n kumɛ tekɛ Bentiu län ɛ gua̱a̱r. Cɛn kɛ mëë ciɛ lar cɛn kɛ gatdä. Ɛn ɣöö mal thilɛ jɛ. Kä mi ciɛ guic ɛn ɣöö ca nɛy da̱ŋ diɔ̱k mi ca kuany kä ja̱a̱ŋ. Nɛ wäl tɔ̱ bikɛ wa̱a̱ wuni nuäärä. Kɛ ɣöö kua kɔl ni kui̱ni da̱ŋ rɛw. Nakä yɛ rɛc ɛ tho̱ŋ mi kä nakä yɛ kui̱c ɛ ti nɛy cänɛnɛ. Jɛn ci wä lɔc cär pek kɛ go̱r wä do̱r mi cual nuɛr bi thuk. Kä ca raan lo̱ŋ ɛ thuɔ̱k kɔ ciöt kɔ ca kɔ lo̱ŋ ɛ thuɔ̱k. Jɛn yɛn ɛ guic ɛ te yɛn ɛ bɔ yɛn ɛ ti nyin ŋuan bi ŋuan ɛ lia̱a̱ bi di̱n ɛ lia̱a̱ duun. Kuoth Nhial mɛ a i̱ ɣöö mɛ bɛ pälikä. Kɛ cieŋ ciɛn nɛ kɔn cɛ kɛ käp la ka guic ɛ gaat ti ɛ gaat Jinub cäŋ tetkiɛn cɛ ka yɛn. Tetkiɛn cɛ kɛ yɛn ɛmɛ cäŋ kɛn. Kɛ ŋäc jɛ Jinub ɛ Jinub la ka päl ɛ lɔr. Bi raan ruac ɛ lɔr. Ba yak kap kɛ ni ciaŋ. Kɛn di go̱r dee ben thiec kɔn kɔn nuɛri. Ŋu ci kɔn duer kumɛ Jinub ɛnɛ? Kä ŋu ci nɛ kɔn nɛn kɛ jɛ mɔnɛ? Bi gan nuɛri wa nɛɛni ciɛ pan ni ci cop. Cɛ lar ɣöö nɛ bi raan diɛk a thoŋ nuɛrä. Nɛ mɛ jɛn bo̱r cär. Kɛ go̱r ɣöö bi video lɔ wä jak bä ci mëë ci video di jak pan. Ɛŋu kuɛl lot a pan? Ɣöö jɛn bo̱r cär cia käp ɛ jɛn dak dhɔaar nuɛri. Kɛ jɛn cuɔ̱ŋ kuur. Kɛ jɛn juɔ̱cdun kɛ na. Kuɛ jɛ cä lɛ luɔt. Kä mi tiɛn ɛ kulɛ käp yɛ mec da̱ŋdi. Kä juɔ̱c jɛ ca kulɛ juɔ̱c yɛ juɔ̱c mi nini. Guɔ̱dɛ ci nɛy rɔ liak kɛ ci nɛy tɛɛr yiëëkɔ tɛn nɛn ɣöö rɛy Jinub i̱ a gɛ̈rkɛ. Dee ni kɔ kɛn kɛn ɛn cieŋ ɛ dan ɛ ca wec ca däk ca ŋu lɛl. Ci kɛ rɔ̱diɛn liak kɛ kɛn kɛ nɛy ti ŋäc ŋɔak kɛn jɛ a yöö. Kɛn ɛ tekɛ luth. Guic gɛ kumɛ kumɛ tekɛ pɛl piny mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi cɛ na jiäk juɔc bɛ lar Kuoth Nhial tɛ̈th lɔaac, Kuoth ɛ te nhial ɔ. Bɛ raa wäl ɣöö län ni Kuoth ɛ tɛ̈th lɔaac bɛ ki̱n i̱ di̱i̱t kɛ te la di̱i̱t ɛ ca ka̱m ɛ Kuoth Nhial. Kɛ ɣöö kɛn thilɛ yio̱w ti go̱o̱r kɛn kɛ. Kä mi kɛ yɛn nɛy ti tekɛ yio̱w ŋu mɛ lɛn yɛn däŋ ni ci̱i̱l. Ca yɛn nɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw deny mi li̱em mi la li̱em ni jɛn. Deny mi gäät mi cuɛr mi la na kuöör mi la nyin a dhɔ kuɛl. Jɛn tëkdan nɔmɔnɛ. Jɛn tëkdun nɔmɔnɛ. South Sudan mɛ Salva Kiir wi̱i̱ kuam ciɛ wec mi dee tekɛ mal. Thilɛ mal ɛ cäŋ a kɛɛl. Ɛn mi la tɛth kɛ lɔcdɛ bi ŋän a luc yɛn ɛ ti nyin ŋuan yɛn wec gua̱a̱r in di̱t ni Nuäär ba̱a̱ yɛn nɛy ti naath. Yɛn gaat Jinub diɛl do̱r yɛn bäkɛl wi̱cdɛ ŋuan mi kuak ka nöŋ ɛ gaat nyin tian ti kɔn. Ba kɛ bä näk kɛn kɛ rɔ nɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Jal luany mi di̱i̱t bä lɔ̱ŋ. Cäŋ do̱r mi di̱i̱t mi jɛn ikun nyieny kɛ kɔn täämɛ kä mi lɔcdɛ wun South Sudan. Ci na dee nyieny kɛ. Dee lar ni ɣöö bä kuɔ ko̱r kɔn tëë ram mi ciɛ jiök cɛ ŋä jiök ma mual diaal cɛ ŋä jiök talimat dee ni talimat dɔ̱diɛn. Ji̱n dee ji̱ kuany pa̱ny ɣöö wä näk nɛɛku. Kɛ ɣöö Salva Kiir dee kɔn guic ɛn ɣöö thilɛ gat ja̱a̱n mi cɛ ma kuany kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ diaal but kɛ ko̱r wal nɛ kuɔth. Ja̱a̱ŋ cukɛ rɔ̱diɛn kɛ näk. Kä thilɛ general jäŋ mi cɛ ma kuany i̱ ci jäkä Warap wä näk kä kɛn Warap tɔ diaal tɔ̱ni. Thilɛ. Ca dee tuɔɔk ci wut jäŋ ma dee nhɔk. Kä ŋäc kɔn ɛ tëë cual i̱ Red Belt tëë kulɛ nyieny ɛ dhɔl cieŋ ɛ tëë Pajuɔc. Cikɛ rɔ̱ moc kɛ group mi ŋäc kɛn ɛ la kɛn kärɔ̱diɛn ca ŋäc cikɛ rɔ̱ tim ni bi̱i̱ ci kap kɛ mec diaal. Kän Salva Kiir cuɔl nam jiök ɛn ɣöö ji̱n wërkɛ. Puɔl Malɔ̱ŋ ni kɛ cual i̱ wërkɛ wä nyieeny ni kɛ nɛy tɔ̱ni nɛ kɛn ni kɛn diaal. Kɛn ɛ lar kä kɛn kɛ buk kɛ riey nhial. Kɛ ɣöö cɛ dee nhɔk ja̱ŋ cɛ go̱r ɣöö bi yiëth kɛ ja̱ŋ mi cärɛ kɛ jɛ. Kä Nuäär nhɔk ɣöö bɛ rɔ bi liŋ Nuäär mi cärɛ kɛ jɛ. Kua ji̱ lɛ guic ji̱ di̱i̱ wut ɛmɔ mi ku la gua̱n tɛɛr mi la ji̱ a guic jɛ ji̱ ran i̱ ji̱n ŋa. Mi kui̱ ji̱ lɛ guic rɛy naath guic ji̱ ji̱n ŋa. Min dɔ̱diɛn bukɛ thuɔ̱k kɛ riɛtdä. Ɛn ɣöö nyiee ma diaal gaatkä diaal. Ko̱r ɛ ko̱r. Ko̱r ɛ ɣöö ca ji̱ juc ciɛ jɛ la puɔ̱t ɛmɔni. Kä ɣöö ci na juc ciɛ jɛ la gɔɔydɛ mɔni. Kɔn juɔckɛ cɛ jiäk ɛ kɔn juc kɔn na cɛ jiäk kɔn kä naŋ rɛw diaal gɔw kɛ kɔn mi ci gat i̱ guic ɛn ɣöö nɛ mɔ cɛ lɛl ba gat kap ɛ köl. Mi ci gat i̱ jɛ guic ɛn ɣöö cɛ lɛl bi na wä kä wä nhiam jɛ la te kɔn thi̱n ɛmɔni. Mi dɔ̱diɛn kɔn la kɔn muɔcɛ kɛ diɛɛr mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. La kɔn muɔcɛ kɛ diɛɛr di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ayio ko̱r ba cu tɛr nɛ yɛ. Ɛŋu ci na rɔ̱diɛn pal piny ɛnɛ ji̱n ci wä gua̱a̱k ko̱r. Tëë ko̱r mi tɛr kɛ tëë ko̱r mi tɛr i̱ la ji̱n. Yɛn i̱ diaal la diɛɛr. I̱ ma ji̱ ba yɔr nɛy cu diɛɛr. Ka lɔ̱ŋ i̱ kɛn duec ko̱r mi kɛn tɛr ko̱riɛn. Ca jiäk a yio̱o̱n ɣöö bɛ mac dee yɔ̱t muɔlä cɛ jiäk bɛ yɔ̱t muɔlä ma tɔt cu thil mi naŋ thi̱n. Mi lɛ diɛn bä ci rin tɔt cä nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Kä gatdä ni mi la ruac kä ŋa̱t kä wä jɛ cual Egypt mɛnɛ. Ala wä ji̱n cowdu ala pecdu wä bi jakä kä pec kacä. Ɛmɛ lundä ji̱n ɛmɛnɛ. Kä pecdu wä bi jakä pec thukä jɛn ba guɔ̱r ɛlɔ̱ŋ ɛ Nuɛri nyin ŋuan. Kɛ ji̱ la thuɔ̱k ɛ latdɛ. La ka cɛl mi lɛl ɛna. Jɛ la guic yɛn mëëdan te kɔn ti cual i̱ dhuɔɔr riali. Te kɔn ti cual i̱ dhuɔɔr riali, dhuɔɔr riali kɛ wuni dual dual. Ti la wa dual i̱ kuur. Bi na kulɛ nhöŋ thuk. Ɛ ci kɔr ɛmɛ ci kɔr ca nɛy ti joc. Kɛ wun mi dee ti ni ɛ waŋ koor. Kɛ jɛn dual ɛ leny ciekɛ. Leny ciekɛ kɛ ŋɛɛny. Wun ɛ tɔ̱ ti mɛ kɛn ci kul ben kä Facebook tɔ̱ ti la ji̱ ka̱ny kä Facebook. Dual dual kɔn kɛn ci kul ben tɔ̱ la ji̱ ka̱ny ni kɔn kä Facebook. Tin ci thuɔ̱k lat. Dee guic ɛn ɣöö wun Nuäärä mi dɔ̱ŋ lɔcdɛ ɛn wun Nuäärä cɛ rɔ da luäŋ kɛ kɔ dee rɔ kɔak. Ɛ dee wä thuɔ̱k puɔn nɛy ti ben ɛ kiɛn mɛn da ci wun Nuäärä mi thuɔ̱k ɛ dee lat. Luäŋ nɛy ti kɔn ti muɔny muɔny ti thil mi dee raan luäŋ kɛ lät kä do̱rɛ. Ɛ cäŋ ɛ kɛn. Dee jiök gaat kä tɛl lɔcdä kɛ yɛ. Dhan Nuäär ba̱a̱c ŋuɔ̱t ɛ mi gua̱a̱. Mi ci Junub ɛ lar ɛ wal ɛn ɣöö lo̱k ɛ ciöt mi cual ɛ Nuäär. Bi gua̱a̱th ben kä Kuoth Nhial ɛ bɛ nhɔk. Cäŋɛ ca juc ɛ wut ɛ cual ɛ Salva Kiir ɛni bi gua̱a̱th ben kä Kuoth Nhial ɛ bɛ nhɔk. Duŋni ɣöö yɛn nɛy diaal a nɛy Ŋundɛŋ. Ti lat ɛ pi̱c ɣöö ci Ŋundɛŋ kɛnɛ mɛ lar cɛ lar Ŋundɛŋ ɣöö ben a yi̱k yiëët. Yɛn i̱ gua̱a̱th ɛ mac dee yɔ̱a̱t kɛ cɛn. Bi ko̱r bä rɔ cuɔ da̱a̱k kɛ ɣöö ko̱r mɛ ca yɔ̱t wanɛ mäni cɛ wak wanɛ cɛ cäŋɛ dan i̱ wak kä Bentiu kɛ ko̱r mi thuɔ̱k kɛ ji̱ Bentiu thil ko̱r i̱ kɛn i̱ tɛr. Mi tiɛ wi̱c mi ci kɛn ɛ ma̱a̱k ɛ ci kɛn nyieny ko̱r in di̱i̱t. Kä ci ji̱ Lɔw ɛ ci kɛ nyieny ɛ ko̱r in di̱i̱t kɛ ɣöö ci kɛn nyieny ji̱ Pangak ci ku nyieny ɛna nɛy di kɛn nyieny ɛna gua cäŋɛ dan kɛ Lɔw Nuäär ɛ kul te ko̱r ɔ tɛnɛ. Kä nɛy ti kɔn i̱ cɔal ji̱ Ayöt kɛ cäŋɛ dan ëë ci Makuac mëë cɛ rɔ jiɛc ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n jɛ tɛ̈ wany wany ci nɛy ti ŋuan lɔ̱ŋ cikɛ dual ca Makuac ca kɔk ci Makuac rɔ nyɔk ɛ biɛt. Ɛ dee kɔn dee liŋ cäŋɛ Makuac ji̱ ci lɔcdɛ nyɔk ɛ jiäk kɛ ɣöö mi gat nak ɛ gat kɛ cä bi nhɔk ci Makuac rɔ nyɔk ɛ biɛt. Kuëë ti kui̱c ɛ kuëë ti kui̱c ɛ niɛn thilɛ ji̱ Ayöt ci ko̱r mi tɔɔt ji̱ kɛn ɛ lɛl. Cɛ kɛn ɛ päl nɔnɔ. Ɛn rial kɛn nyin kɛn kä bikɛ kɛc raar. Ku Bentiu thil mi a tok thi̱n a ɣöö cäŋ kɛn ji̱n kɛl in thil a guec in thil mi ca ni tok thi̱n ɛ zero. Tëëkɛ zero Bentiu mi ji̱n jɛ rɔl mi guec ɛ Bentiu, Bentiu dan tëëkɛ zero. Thilɛ ko̱r cɛ ni tok. Kɛ ko̱r ɛ yɛn a wä tok yɛn ɛmɔ nyieny yɛn kä rɔ̱dun thil gua̱n naŋ kɔn thi̱n. Ca jiök mi ji̱n general pi̱c kä Bentiu. Ala wä ji̱n muc rɔɔdu duɔ̱ɔ̱m wee ji̱ raar. Wa rom yɛn kɛ ji̱ Warap. Rom yɛn kɛ ja̱ŋ ni kɔn i̱ cual i̱ ja̱ŋ Salva Kiir. Rom yɛn ɛ te cual i̱ Rumbek. Cu nyieny gat guur mi ji̱n Bentiu mi dɔŋ lɔt i̱ pi̱c i̱ ran a ɣöö. Cu go̱r ɣöö bi nyieny kɛ gat tekä a ɣöö ala duɔ̱ɔ̱r mi ca kul lɛl ɛ ba kul kueny tuɔ̱ŋ da̱ŋ rɛw. Ba tuŋ ɛmɛ bɛ wä. Ala tuŋ ɛmɛ yɔm mi lɔ ben kɛ Nueeri lɔ yɛ lɔ kɛn lɔ ŋak rɛc i̱ kɛ nɛ kumɛ bi kɛn lɔ guic kɛ camni. Wiakɛ. Jɛn guecä. Mëë ca bä lat ɛ gat ɛ pan kä ŋa̱n ɛmɛ dho̱lɛ tɔt dee ci ruac pan ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ gat dee Kuoth Nhial puɔth ji̱ kɛ ca wä thuɔ̱k lat jɛ. Mi lo̱k ɛ ko̱r a ca ka̱n kɛ yɛn bul. Ram mɛ ko̱r a tɛɛr kɛ duɔ̱p guic ɛ dee tɛɛrɛ. Yɛ mɛ nɛ ji̱ kɛ nɛ kɔn gaat ki̱i̱r tɛn ɛ ko̱r. La dee mar ram mi di̱i̱t kɛn ɛ wä gua̱a̱k ko̱r kä kɛn ɛ bɛl tɛl mi bɛl nɛ jɛ. Nɛ ko̱r a tɛn ɛ rom ɛ ja̱a̱ŋ ɔ ya nyiikɛ. Ŋäc kɛn ɛ tämɛ kɛn ja̱a̱ŋ kɔ i̱ gaat jiök i̱ kɛn ɛ wät i̱ gaat ciek i̱ cual duany kɛ gä i̱ pek kɛn i̱di. I̱ pek kɛn i̱di. Ŋäc kɛnɛ. Gaat duany gɛk gäk kɛnɛ wä pek wi̱c ji̱th. Kä ko̱r ɛ dan ɛ ko̱r mi ji̱ ca tɛn nɛ dhɔl. Ci dee da̱c te thi̱n. Ɛ tääm ba ku rialikä gua̱a̱ bi dee da̱c ku te thi̱n ɛ cäŋ ɛ bia mac ɛ liŋ ɣɔc cɛ wak. Bi gua̱a̱ nɛy te lo̱k giäädɛ kä kɛn ja̱a̱ŋ ɛ tɔ̱ lan i̱ yɛ thuɔ̱k. Gaat cikɛ cual duany gɛk ɛmɛ ci rɔ̱ rialikä mɔ cäŋ ba mac liŋ bɛ wak. Ba lo̱k ni jiäätdɛ. Nyamɛ la ŋa̱k kuäth kä Facebook cäŋ bi nyɔk kuäthä. Cäŋ bi nyɔk kuäthä. Duŋni an thil mi dee riet cin. Kɔ jɛn ɛ tɛr kam ja̱a̱n kɛnɛ Nuääri. Jɛn ɛ cɛn gat kä dee support. Nya bo̱r jiök ɛ tɛr dee support. Thilɛ cɛ cɛ dee tuɔɔk kä ŋa. Ɛ Kuoth Nhial puɔth yɛn diaal gaat kä nhak ɛ yɛ kɛ ciöt ɛ raan kä nhak ɛ yɛ ciöt Kuɔth Nhial in pal kɔnɛ. Ɛ jɛn wä kɔn man dapä diaal lanɛ. Canɛ gat kɔn canɛ gurɛ lɔ̱kä. Yio̱k kɔn tha̱a̱ŋ niɛn bä cikɛ thuŋ cop. Kä nyiëëŋ cikɛ thuŋ cop. Kä gör yɛn man dapä diaal lanɛ. Lanɛ, lan mi gɔaa. Lan mi gɔaa ji̱n mi ciɛ ji̱ ɣöö lä do̱ru kämɛ Kuɔth Nhial bä la ji̱ muɔcä. Röt a nyan ɛn ci lɔc tɛth nyaadɛ kuäär malä puɔth ji̱. Kuäär malä puɔth ji̱ wer kɛ wä nhiam ci lɔc tɛth lɔ̱ŋ yɛn nyiäkä diaal a ti nɛɛn ti kä Facebook. Kɛ lɔc tɛth bä mɛ yɛn gaat diaal ti nɛɛn kä Facebook tini. Ɛ Kuoth Nhial puɔth yɛn diaal ni kɛl kɛɛl i̱ gaatkä nakä yɛ kɛ ciöt ran kä nakä yɛ ciöt kɛ nhial in pal kɔnɛ. Ɛ jɛn ɣöö ɣän pecdä nɛmɛ cia kam nhial lɔ̱ŋ nyiɛ gaatkä mi ran a lar ɣöö nhɔak jɛ wec gua̱n. Dee lar ɣöö wec gua̱r nhɔɔŋä wec Nuäär ba̱a̱y. Kä mi ran a lar ɣöö nhɔak ŋä gaatkä dee lar ɣöö nya bur jiök dee nhɔk ŋä. Mɛn dee mɛ car kɛɛliw. Ɛnɔnɔ kɛn ba ben com kɔn ma ja wi̱i̱ kui̱n diaal ba dee rɛy lɔk ɔm ba gɛr. Kä lar ɛ gatdä bän General bä ma biɛ gär lar jɛ tɛ̈th luac ɛlɔ̱ŋ kɛn nɛy di cual i̱ ji̱ naath. Tin te kɛɛl kɛ jɛ te mini gua̱a̱m mini. Ɛnɔnɔ. Ɛmɛni kuäär ɛn kɔn dee käm naath bä lar ji̱ tɛ̈th luac ɛlɔ̱ŋ gatdä. Ɛ Kuoth ji̱ nuɔ̱ɔ̱p ba jäl kɛl yɛ rɛy duaar gua̱a̱th te jɛn thi̱n. Bia cop thi̱n ɛ Jubɛ kɛ ciöt Kuɔth. Ri̱c jiäk mɛ banɛ gɛr. Kä ji̱n kuäär a bä mɛ kun ɛ lɛ käp la Doctor Wi̱i̱ Yey. Mi ca ji̱k ɛn ɣöö Jinub kɔakɛ jiɛn wi̱c ci kɔn ɛ kɔk ɛ bä. In duɔ̱ɔ̱r kɔn kɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee kɔak kä Jinub. Mi dee kɔn tiek jɛ. Dhɔran tiek liɛth tiek dhɔn nuääri. Te dap de kɛ li̱w tiek dhɔrun. Ɛŋu kɔn ɛ kɔk ɛ ni kä kɛ nyin kɔn. Ɛ Jinub kulɔ cieŋ la can kɛ ɣöö pɛl jɛn bä wac kɛn dɛn mi ni ɛ kɔn run ni jɛn da̱ŋ diɔ̱k. Kɛ run ku diɔ̱k. Cɛ dɛɛr rɛc ɛ Salva Kiir a ben nyɔk dɛɛr rɛc ɛ Bol Mel. Nyɔk niɛk ɛ dɛɛr rɛc. Gatdä. Doctor Wi̱i̱ Yey nyɔk ɛ dɛɛr rɛc, nyɔk ɛ dɛɛr rɛc ni kɛɛliw mi tiɛm mi dee kɔn luäk ɛ jɛ. Dee niɛɛr rɛc. Lɛn yɛ dɛɛr rɛc bɛl wä ni kä run diaal ɛ köp thil mi naŋ kɔn thi̱n. Cäŋ kɛɛliw kuän mal ɛ kɔn luäk ɛ ci dhɔr ɛmɛ cɛ tekɛ mal bi cuɛt dee jiäk nɛy diaal yɛ bi jɛ ben jiäk kɔn kärɔɔdan. Kä mi ci rui̱c mal mi gua̱a̱ cu ben ci mɛ guɛy ɛmɛ rui̱c mal mi gua̱a̱ ben. Ɛ Kuoth Nhial te kuac lɔc bi Jinub bi cieŋ la Jinub ɛ Kuoth Nhial puɔth yɛn diaal gaatkä.